No liga timu ya Global Connections FC asabari kosoria mone timu ya Mosora FC niko bona baina kiribu na babe kira monchoria mange gwetera magira abo ye wiki ye asterit koliankyo baranyare kwa bakonyegenie timu ya Bayaka FC aseke benano kya Nyanza Regional League. Jasa Marieta Yongoro Nixon Obiero manyakani tabuna Abraham nde team manager ya Lowland Starlets timu ye kurwa se ward ye gayeri goma astorero na boy gase constituency ya Kitutuma Saba ya Nyamira County togocheza FKF Division 1 league ya women uno tonya katogocheza ego tonya katogocheza imepira korutwa chagete season yega imepira twacheza kaboni gane 5 nebere nande aseme pire ye togendrete gorwana sana tora koribu ya lakini rende guyopunga nyasaye na tokonye go chimutu ga njira twerobeiri tonyaka to korabia so fai go to bwata ji point 8 aseme pire yons yona bokoranga tora korabuya but rende in future una to kwa nega senjo tore break twakorre signings chinya to introduce ta players ya bagania se squad yaito tomaetenga abuna to gochaka iga next week tare ine ase game tukabwate entangani yogo chaka second league tonyaka to chaka no bwina ase season ye mero beri to bwata bona second league ne ringa tonyara kwa to gwaka omupiro oyo kero omupira to gwaka at least mipira yanka yons tonyaka to konyoro bubui rinde lyo na tonyaka to goikere goal to bwata ase season ye yega asa malita ngoro kudiukyo be ntwebuna abana sport twajete aselorand asengi ko support abana babake atinyaruka especially bantu bange bali create semipira yaba subat abo bali ani yaba sacha abo bali create mona yaba subat twebire sana omwana omwiseke bwebiru sana semipira na abwate talent so buna nje assistant coach ena ngusetu so ngusesa abana babwate talent ese county to ya Nyamira tukarana tigatoche tokonya abana asa abana batobatige isiko sama tobatige isiko na bakonyara mangana mange umetubuna abana baisike bakore kwenda